Nyob zoo, ntawm no yog Nob Thoj xa suab tawm hauv Xav Paub Xav Txawj tawm tuaj. Hnub no peb yuav los mus kawm txog tus tsiaj ntawv txiv ko. Ko rau kaus. Ko ntxiv rau au ntxiv rau cim mus yog kaus. No yog lub kaus. Kuv kwv kaus thaum los nag. Kuv kwv lub kaus kom txhob ntub nag. Kuv kwv lub kaus thaum tshav ntuj kom lub hnub txhob ziab kuv. Ua tsaug, peb kawm los xaus li no, peb mam soj qab taug lw kawm rau nplooj tshiab tom ntej no sib ntsib dua.